Tuni a hichi lai Peren town a um kihoi zosia hi mipi ni ve le chun uh, na ho gel dan a, na nei taktak ni ni gel uh ni un chi ve. Kei zong ka innsung ah ka mounu Vahsi leh ka chapa Sumhugin, September tarik 17 ni chun check up in a chi hon in ahihleh, nau nei ding chu hita lou in positive ahi ti chu a hin ngoh uvin, hiva kon chun amani a kon in keiho family a zosia chu hiti chun i khum khawm uvin i lhadoh ta pouvin, tarik 20 ni Sunday ni chun, September tarik 20 Sunday ni chun test i hung bawl uvin. Test i hung bawl ua leh ka tupa Seilinlal, ama chu negative, positive ahi ti uvin, a dang sia negative ka hi uvin, chapang ahi ziakin umpi ding um ta lou ziakin kei hi ama umpi dingin hichi lai mun ah hin ka ga lhung in, hichi chun ama toh ka um khawm ni nih ni thum zou in, hi toh a ka kawm a toh chapang natna zong nei poi. Ama zong hi a upa na hung umpi in tuna a u chu hon in amani positive ahi kit hon tai. Khatvei kitest a chang hon in. Hiva kon chun kei hi tarik 28 in test in bawl uvin ahihleh ka tupa toh positive in in koi tha ta uvin. Ahihleh 28 na, September 28 na test in bawl uh chun emergency in hichi ni chun mi 14 lah a chun mi li hi positive ka hi uvin, mi kua mi 10 tabang hi negative in a pawt uvin. Hichi uh chun tarik 30 September ni in, lha kichai ni chet in, keima a chom beh in inn lang ah information a pe uvin, na pa chu tuni mahmah hi test bawl kit ding ahi a ti uvin ahihleh. Hichi chun ka chaten in hetsah uvin, hiva chun, hin sawl uvin chia ka chaten hichi lai mun ah hin a tupa a umpi bou ve ti pha, a phai khute leh kihon nai suk ta uvin ka te ti uvin, a hung uvin, hichi amau hung masang chun, hiva hin, hichi tarik 30 ni a test ding ho chu mi nga list chu a min chih an phongdoh uvin kei min a zau nai poi. Ahinla phat chang khat test ding hong hi phat chun, Otkhosei na um nam hing kiti na hileh, hi ngei ka um e ka ti in. Hiva kon chun kei zong, hiva chun test la ka hung zau in, a zing nilhah in pung 7 vel in result hung out in, mi nga chu negative in a pawtdoh ta uvin, kei ka chang in positive i hisah ta uve. Hichia kon chu nurse khat in phone in bawl in, aman he pa nang Otkhosei na him tin hi ngei ka ti ahihleh, hiva chun nang hi positive na hi nalai e, a ti. Ipi lou positive ka hi, ahihleh dan ipi um a, ahihleh bawl a, 28 na test ni bawl uva, 30 a chu emergency a chu, kei lei lei, ka positive chan khawmpi ka lawi ho, dalha a, kei lei lei i bawl a, a chu mawngmawng a, hichi mi nga lai, test a, ni zau sa kit nu hang, hichi na thil bawl ho a dih poi. A dih chu ka ti in, complain ka nei ngal in ahi. Ahinla, a sunga mi khot nuai a, staff ho khot nuai a um kihi ziak in, tha kinei dih chuang poi. Hiva kon chun ka um kit in tarik 5 in, test in bawl kit uvin ahihleh positive mahmah ka hi. Kei hi ka lung a dong tai. Ka inn lam ka vetna ahihleh, mawhpoh thei ding, chate lam a um thei ta poi in, ka chapa a ta pen, police khat ahi chun ama office time a a chia leh, ka lou vet tuh ding, ka lou sim tuh ding, tui lha tang ding, chang sim tuh ding, a ning a kah khul ding ka nei ta lou ka lung a gim in hiti hin, hahsa tak in hinkhua, hichi lai hin. Ni 25 tabang hinkhua hi tuni chan ka mang den ta in, Pathian lungsiatna zat in chate lekha thim, a ching a thim, gam tung apan a hi, test a hung uvin, Lamka hung lhun uvin, test a bawl uva, positive na hi ve ti a mu an lha lut phat uvin, ka um chan ho hi i dong uvin, ka story ka sei phat uvin, a mu a laina uvin, tua pan a hitabang nikhua hi i bawl diu ahi ti a tuna ken, ka chungthu, ka chanchin, mipi leh khosung hausa upa, chuteng leh hitabang thil kibawl hi dan ngei hinam ti hi ka hin phondoh ahi. A di chu ka zun thahna uh zong thakhat, ka eh thahna uh zong thakhat, ka kisilna uh zong thakhat. I zakai zosia thakhat ahi. Hichi hi, positive ho dinga chu ka kivenna di uva, thil pha hinam ti mipi hon nei hehpih uvin. Na het lou ua leh i pu i pan gul chu kha lou, gul gun na di a thei poi a ti bangin, a he kha lou hon na het lou di, tun a sunga ka um ta di hin ka he tai. Ka Ka tupa ka pui chun thupi ta dia ka gel a leh, ka luhna leh, a thupi louhna. A bawnin ka mu chian ta in tuni vangin kei, a khang. Ka hindan khat chu, a hong kidang ta na hi. Hichi a chun, a hithei a leh, hitabang hi, government in zang, a di a, i ngailut uva, damlou ka hi ua, natna vei ka hi ua leh, ipi ham damdawi i pi diu, ipi ham round i bawl vintin, damdawi phapha i pi vintin, tahsa gunna ho, tahsa gun natna damdawi pi vintin, chutiang leh thayungna ho, thayung natna pi vintin, damna dingin, awisungna ho, awisung damna dingin, damdawi pi vintin, etha kitup lou ho, etha kitup theihna dingin damdawi pi vintin, hileh hichi chu ngailutna hilou di ham ti hi tuna ka phondoh thei ahi e. Ka kipan in, tulai ta in East Mandal Covid Center a ka om in, ka omna uh ipi ziak em ka he pon, positive zong ka hi pon. Ni ha khat ka lawi ho toh party bawl in ka che uvin, party bawl a ka chena uah ka kitong kha uvin, hospital a i pui uleh, hospital a i pui uleh, oxygen ho i tuahpih uvin, glucose ho i khai uvin, i khai chaichai uvin, i dalha uvin, i dalha chaichai uvin, i dalha chaichai uvin, zingkah khua hong vah tan, oxygen ka la doh leh, nurse khat hong lut in, ipi dan oxygen la doh am ti leh ka phat ta hi, ka ti ai leh. Ipi ham, test na ham, BP test na ham, chi ho khat, sa in, a ti leh na phat ta na in la, normal ta i la, ti leh. Nurse ka che thei di tam ka ti leh. Doctor ho research ngai e tin. Leh, chomkhat ka ngah leh, ka min in kou in, nurse un chu i kou in, nang positive nei tai, East Mandal Covid Center a om di nei tai tin. Chuphat in kei ka lunghang behseh in, ka pot got a kot i kha den in, chuphat a doctor pa chu ngah tang chomkhat a ti leh, doctor pa hong phat in, doctor pa na che di tai tin, by force in ambulance a che di pui ta. Ka lunghei mo nai chan e. Kei tu leh tu in macha ka ti poi. I test lou zong kei poi. I test di vai leh, ka lip nung ahilou leh. Ka lip nung ahilou leh, a zingkah i test di vin. I test vai lou leh khai pi di vin. Ka lekha i pi di vin. Macha i pi poi vin. Amau thuman sa theihna, zingkah an zong kei zong chuan. Ni nih ni thum om di nei tin, i sawl vin ka che ai leh ni 20 om toh, ha khat om toh. Chua ka kipuah dan uh, ka neh chah uh tui maw toh. Ahilou leh ka om dan uh. In mai pawt theilou toh ahi ziak in, chi complain ka hong bawl e.